ཐམ་རི་མོ། གོ་ལག་ཁྲི་རོང་མིད་ལོ་དུ་ལ་རེན་སོང་ས་ཀུམ་དུན་ཀ་ཐམ་དུན་ས་ཐུ་པི་ཀ་ལི་བུ་ནུ་ཅོ་ང་ཉི་མོ། རིམ་སིམ་པུམ་ཐོ་གོང་ཏོག་ཟུ་ང་ཉི་བུ་གུན་རེན་ཉུ་རེན་རི་སོང་བེ་ཀ་ཀོའི་གོ་སུ་རོང་ཏུ་ཡུ་མུ་ནེད་ས་ཡུམ་དོག་ཡང་ནི་གའི་ནོ་ཀོ་ལོ་ཇིསྚ་རེན་ཉུ་ཆུང་རེན་རོང་མིད་དེབ་མུ་དུག་མུ་དུག་ཐེག་པེ་པློང་ཐམ་དུན་མ་ཆོང་དུན་ཀ་ཅོ་ང་ཉི་མོ། ཙུག་ཙུག་ཡོམ་རེན་ཇོང་ས་སུ་ནོམ་ཅིན་ལིང་ཐེང་ལིའང་ས་ཨ་བུ་ཨ་ཐུབ་རོང་ཀུབ་ཨུན་ཨ་མུ་ཐེ་བུ་ནོར་ཛེ་རོང་མིད་ས་ཨ་ཙོང་ཀུར་བོང་ལོམ་གེག་ཏི་ཧྲེན་ནུན་ཏ་དོ་ས་ཆོ་ཡུན་ཏུན་ལུ་རིག་ཀ་ལ་ཨུ་ཏེ་ཏུ་ཨ་ཛོང་ངུན་ལུང་ཏ་དོ་ས་མི་གིད་མི་མོང་ཀ་ཏ་མུ་གུན་ས་གུན་རེན་ཇོང་མུ་སོང་ས་མུ་ཨོད་ས་ཏུན་ཀ་ཡུག་ཟུག་ནུན་ཏ་དོ་ས་ཐེག་ཏོ་བུ་ནུན་ང་ཉི་བུ་རེན་ཉུ་རེམ་གུ་ཐུ་པི་ཨ་རི་ཀ་སུམ་སུ་མ་དིང་མོ། ཁམ་རི། རེན་ཉུ་ཆུང་རེན་རོང་མིད་ཡང་ནོ་ཨམ་ཇི་ཌོག་ཊར་ཆུང་རེན་རོང་མིད་ཡོང་ལིན་ཁོ་ཙ་དོ་ཏུ་ཡུ་མུ་ནེད་ཡང་ཡུམ་དོག་ཡང་ནི་གའི་ནོ་ཀོ་ལོ་ཇིསྚ་ཡོང་ལིན་ནོ་ཀའི་ནུན་རེན་ཇོང་ས་གུན་མི་གིད་མི་མོང་སོ་ནོ་ཡོ་ཐུ་བུ་ཉི། རེན་ཉུ་རེམ་ཆུ་པེ་ཏན་ཨ་རེ་པློང་ཀ་ཡང་ནི་གའི་ནོ་ཀོ་ལོ་ཇིསྚ་སབ་ཇེཀྚ་ཨ་རེ་པོང་ནོ་ཀ་གོ་ཨ་རེ་ཤུ་ལིན་ཇེ་གོ་ཌོག་ཊར་ས་པེ་ཡོག་ཨ་རེ་ཟུག་ཤུ་ཡང་ནོ་གོ་ཨ་ལོང་གའི་ནོ་ཀོ་ལོ་ཇིསྚ་ཀོན་ནོང་ཤུ་ཡོང་ལིན་ནོ་སག་ཅིང་ཨ་རེ་པོང་སུ་ཐ་རིན་སུ་ལོ་མ་ནི་ཇི་གོང་པོ་ཀམ་སུང་པོ་གོང་། ཐང་དུན་གད་གོང་ཨིང་ལག་ཏི་གོ་ཆོ་དོག་བམ་བ་རེ་གོ་ནི་མི་ཅིང་གོ་ཌོག་ཊར་ངུན་ཆེ་མ་ལིན། ཏ་ར་ཤུ་དོ་མད་གུ་རུང་ལ་གོ་ཆོ་དོག་ནང་ཀླཱས་ 12 ལེལ་གོང་རེ་ཧེལཕ་པ་ཏི་ཛན་ཆུ་བ་ནེ་ར་ཨུ་རེ་ར་ཀམ་སག་ཅིང་ཐུ། ཏ་ར་ལོང་ཨུ་ཐ་བ་ཀུ་ཡུ་ལིའང་ན་ཨ་ཛང་ཀོམ་པི་ཊི་ཤན་ནིཊ་ཨུ་རེ་ཛང་ཀུ་ཡུ་ཆོ་གུ་པི་པམ་བ་རེ་ཨུ་ཛང་མི་ཉིན་བུ་ཐུ། ཨུ་ཐ་བ་ར་སི་ཊེཊ་ཀ་ཊོ་པར་ཇོ་ཧའི་ཡེསྚ་ལེ་ཝེལ་ཇོ་ཨོང་སོ་ཏེན་སེ་ཀེནྜ་ཐརཌ་ཕོརཐ་ག་རེ་ར་ཨུ་ལོ་མ་ན་ཀུ་ཡུམ་ན་ཀོ་ལེཇ་རེ་ཨུ་ལོ་མ་ན་ཀློང་བམ་བུ་ཐུ། ཀ་ས་ས་རི་ཛལ་ལན་བ་རེ་ཀ་སམ་ན་ལོམ་ལི་གོ་རེ་ཀོ་ལེཇ་རེ་ MBBS ས་ཐུབ་ཤི་མ་ལི་ན་ཨུ་རེ་ཨུ་ལོ་མ་ན་གོ་ཆོལ་ནོང་། པླན་ཨུ་ཛང་མི་ཉིན་ལི་ཀ་ཏུ་ལ་ཌོག་ཊར་མི་ཉིན། དེབ་ཀ་ལ་ཏུ་ལ་མི་ཉིན་ཌོག་ཊར། ཤེན་ལ་ཨ་རེ་རེ་ཀིན་ཅུམ་ཏོ་མུ་གུན་ས་ཏོ་ཀིན་ཅུམ་ཏོ་ཀ་ལི་གུ་རུང་ལ་ཨོ་པློང་ཀ་ཨུ་ཐ་བ་ས་མུ་རོ་སོང་ན་རེ་ཏ་དོ་ན་ཟུག་ཐོ་བུ་ཆུ་ཀོ་ཡང་ནི་ཀེ་པེ་བི་ལི་ཊི་སི་ཀོར་ཨུ་ཏེ་ངུན་ན་རེ་ནོང་གད་མ་ལིང་ན་རེ་པ་ཀུ་ཏོ་ཨ་ཟུག་གོ་ཨ་རེ་རེ་ཀ་ཡུ་ས་ལི་ཤོ་དེ་པིོར་ཀ་སག་སེས་ངུན་བུ་ནོང་ཛང་། ཤི་མ་ནི་བི་གོ་ཨ་ལོ་བ་མུ་དུག་མུ་དུག་ཞུང་ན་མུ་དུག་མུ་དུག་བུ་ཤི་ལིན་ཅེ་གོ་མུ་དུག་མུ་དུག་བུ་ལོམ་པོང་ཟུག་ཐོ་བུ་ཉི་ཨོང་སོང་ན་ཏུ་སུ་ཏེད་ན་སུ་ཏེད་ཨ་ཕྲོན་ཐུབ་ཨུ་ཏེད་སུ་ནང་ཤིན་ཀ་ཧུଇ་ལ་ཆོ་དུག་ལོང་ཆོ། པ་ཀུ་ཏོ་ཨ་ཟུག་ཨ་རིང་ན་མིད་དོ་སག་ཏོབ་ཆི་ཡུང་ས་ཨ་རིང་གོ། ཨུ་རེ་རི་ཛལ་ལ་ལེན་ན་ཀ་ས་ས་ཨ་པ་ཨ་ནོམ་ཨ་ནམ་ཨུམ་ན་ལ་ཀ་སམ་ན་ལོང་ནོན་དོ་ཀ་ཆི་མ་རེ་ལི། གེན་རེ་བོ་ཆུ་བ་བུ་སོ་ཀ་ལ་ཀ་ས་ས་ར་ཨ་པ་དོ་ནོང་ཀོ་ལེཇ་ཀ་ཨེཌ་མི་ཤན་ཙོང་མད་བོ་ཨུམ་ལ་ཨ་པ་དོ་ལོང་ནོང་མ། པ་ཀུ་ཏོ་ཨ་ཟུག་ཀ་ཡི་ཨ་རེ་ཏེ་ནམ་ཨ་ལོང་ལེན་ཨ་ལ་སག་ཅིམ་ག་ནམ་སམ་ཐེབ་ 30 40 ཡརས་ན་ཧན་ས་ཨ་རིང་ཡོང་ལི་ཀ་ལེ་གོ། ཨུ་ཐ་བ་ས་ཆུ་ཨུ་ཐ་བ་ས་ཉིང་རུ་པོང་ས་ཤི་ཏོ་དོ་ཐ་ལོང་། རེ་ཉུ་ཛང་ཀ་ཡི་ས་མི་མོང་ན་ཐུབ་ང་ཉིང་མ། ཨུ་པློང་ཨུ་ཀ་ཐ་མུ་གུན་ས་གའི་ནོ་ཀོ་ལོ་ཇིསྚ་ཡང་ནི་ཏུ་ཡུ་མུ་སོང་ས་ནེད་ས་ཡུམ་དོག་རེ་ཀ་ཡི་ས་མི་མོང་བེ་ཀ་ཨ་ཛང་ཌོག་ཊར་ཨ་མན་དོ་ཉི་ཨུ་ཀ་ཀ་སེ་ལོམ་ཏུ་ཆི་ཨ་གྱབ་སུམ་སུ་ཕུ་ཤི་གོ་ཌོག་ཊར་རིམ། ཨ་ལོང་ཀ་ཡི་ནུན་ཏུ་ཡུ་མུ་ས་ནེད་ས་ཨ་རིང་པེ་པོང་མད་ལུང་ནོང་ངང་བ། ཌོག་ཊར་ནུན་ཨ་ལོང་སོང་ཏེད་ཀ་མིང་ཚུད་ཡང་ནི་ཨེགས་པི་རི་ཡན་སི་ནང་ཤིན་ཀ་ཌོག་ཊར་ལེང་ཀ་ཤུ་སི་རི་ཛོང་ས་ཨ་དོག་པོག་ཨ་གྱབ་པོང་བུ་ལད་ནི་ཌོག་ཊར་ལེང་ཀ་ཅོ་ཨམ་པོ་མུ་ར་ཏུ་ཡུ་མུ་སོང་ས་ཨ་དོག་པོང་གྱབ་ཤུ་རི་སུ་ཛང་ས། ཨ་རེ་ཨ་མུ་ཙོང་རེ་ཨ་མག་རེ་ཨ་གྱབ་རེ་ཌེ་ལི་ཝ་རི་ཊའིམ་ཀ་བི་ལི་ཌིང་ངུན་ན་ཀོམ་པི་ལི་ཀེ་ཤན་མ་པྲེག་ནན་སི་ས་ཀོམ་པི་ལི་ཀེ་ཤན། ཨ་ནི་ཨི་ང་ཙོང་ཧམ་ག་གོང་རེ་ཧུ་ཡུ་པྲེག་ནན་སི་ཊིན་ཨེཇ་པྲེག་ནན་སི་ཆོ་དུག་བམ་བ་དོ་ཧེ་ན་བོའི་ཕྲེནཌ་ངུན་ཆུ་ཧུ་ཡུ་ས་ཨ་དྷ་ཀཱཌ་ངུན་ནོན་ཆུ་མུ་ཟུ་ཀཱཌ་ངུན་ནོན་ཆུ་མུ་ཟུ་ཉེད་ངུན་ནོན་ཆུ་ངུན་ཆུ་ལེ། ཨུ་རི་ས་ཀོམ་པི་ལི་ཀེ་ཤན་ཀ་ཨི་ང་ཙོང་མག་བམ་བུ་ཤི་ཨ་མུ་ཙོང་རེ་ཌེ་ལི་ཝ་རི་ཀ་མག་བམ་བུ་ཤི། ཨ་ན་ཀམ་ཨུ་རི་ཌེ་ལི་ཝ་རི་པྲེག་ནན་སི་ཨུ་རི་ན་ཀམ་ཐལ་ན་ཐོར་ན་ནོང་མ་གོང་རེ་སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར། སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར། སུ་རོང་སོ་ཅི་ཉིམ་ཀ་རེ་སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར། གྱབ་ཤུ་རི་སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར་སོང་། སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར་ཨ་རི་རི་ས་ཨ་རི་ངུན་ནམ་བུ་ཨ་རི་ཏུན་དོག་ཤུ་མ་ན་ངུན་ཁོད་པོ་ཅི་ཀམ། སར་ཝའི་ཀལ་ཀེན་སར་ལེ་ལིན་གད་གོང་རེ་ངུན་རེ་ཨུ་རི་ས་ར་པར་ཊི་ཀུ་ལར་ཝའི་རས་དོ་ཉིམ་བུ་མ། ནེད་ཆོ་སེ་ས་ཏོན་ཀ་ཝའི་རས་ཨུ་རི་ཧུམ་ནི་ལི་ཤོ་ HPV། HPV། Papilloma virus, human papilloma virus. ཨུ་རི་ས་ཏོན་ཀ་ཡ་ཡོ་ཇང་ཇུང་ཐུག་ཙོང་ན་ཨི་ང་ཙོང་ཀ་ 9 barsa kati, nam 7 sara nam 1 khe bam ba te yu inga chong ham na injection chok bi bam, HPV vaccination. Amu chong na la ari chok khat ba. Ore, tara ore re test ma to ba na. Injection ore bin se sa turn re, inga chong re, te yu inga chong re, te di sa dip ka, physical contact mungun ba sa nang han. Sexual activity mungun sa nang han do bin khat kong re. Net ore pong net ore chong ne. Ore HPV virus re ku yu na. Yang ne ore control mat khat net. Doctor sa nang jin kare. Ara cervical cancer sa gyap shuri o sa ading pong re alang agyap dungun nam ga ti yu musong nong kare. Along kesum vet gat gong na goro olom li shu ting song sa mu chong ham da cervical cancer da umla cancer le na sa arium cancer. Ari re cancer ngun che nang han do kuyu yem khat. Yem khat chi yun khat chi. Kuyu re test la mat na ngak shu, amik na la ngak shu ore inga sa kapthor lin che mani uterus na. Kapthor sa abung re kuyu malu thap tho na ngak shu ubi mo chong ni bam pu, infection ni pu, manyin pu. Anu kuyu doubt ngun ma, are huto sara tugum nong na cancer ngun chet ma li gong re kuyu test ma ha chu. Test uri re STNM hospital ka, dongjing na ngun bang ma. Dongjing na ngun na. Fat singim na nong na idol kung singim sung te. Ozang arum ni bam gong re, kuyu are are ma o. Tara kituk re abu sem dok re shu ni go amu chong re, inga gek lel sa kuyu dang la malat. Follow up yang li follow up re manyin. Inga mu chong uri li na kuyu liang la malat ki gore inga atet gek ma kasasa re inga bola atet. Han musa, avo mak non go tugum kala brimat. Brimat seneng han kasasa re bam tiol la thiu. Huyu det kala kasare masu kat ngun bu thoyo ban. Uri chong ching na gore ru ma ya kam ngak bo ya doctor shu la mangun tho nong kam mo manyin no cancer ngun chip ma liam ulum mat kong de. Abortion la ngun tho shu. Mulu thap na kuyu sa pala mat tho shu uri nong ka. Uri chong sa pe complication uri chong la follow up re malat kuyu la malat. Uri non bu non kyong do huyu fat non shu. Ano tugum kalang huyu malang kituk chu cho kong na kata kala lat bang utha bare, kituk cho bala lang so da nong kuyu agyap la mat makhat utha bare. Ya re along sitet aring pong re kaina li sugong ta gurung la te kap sang gurung li shong jio madin na, stigma zang uzang ukna kam na man chu. Sina alo ba sa tu chu nang sin kata along utet ta jio madin tok te mungun gat bu go la along sa amu bo song ta kam kam du rung na chu yin tun dok tu bu. Aring ari pong kaina na han du gyo khut me gong adok anot la kam kuina na han du kuina chet khat chi bu yim ba go. Doctor na sung ne zang kai te yu mura song nan la ta do sa, nong cho shu ngun nam ko, sugong ka shu ngun nam ko, kai nan bam tiol kai na sitet de pa kai sa, shu sri jong sa, history yang lin ye ten na han sa sung pong ne, sese la dun khut mi kong kai nan azang sa atok adok pong, sri ri kai nan amik na sim ma khut ni, muju sugong ka bu tam bri sese la tok ku chi yong sa, doctor sa lin ka ka pok da, arim sa. Kapthor sa abung re, kuyu na ari aku zang, kuyu nyi lok ngak zang, kuyu do sa amik ngak, amlim ngak, uri zang mugun machine, uri re kuyu na doctor zang na, amin na instrument thap tho na ngak tho ba na kap. Yu non ba aring pun. Pakutu ari kaisa medical term ka nong pakutu azik aring pong go, lalu mana kaisa migit, mimong sugong kalak, mimong ari migit kat mi mugun sa, gun la, mura song non yuk ari, li amu song non phanto chi yung sa aring pong along doctor sa. Li amu kata kap lam gun. Li abu song na yem ka chi. Li abu song na ta jan huyu nang han thap na long lat ka chi ma. Kasa li amu mo. Inga gik thom bu mo. Nam atet kheu non mo. Kam ngak bu o inga mo hom. Tara go atong along sung te go na rong abu azang long lat bam bu go machine go macam long. Rong te di kap la macam, rong abu la macam, thiung la macam, tu la macam. Along rong kup, rong gan bu song ka, lia bu song ka, gen atim ka cha, zok zang abi ka isa doctor sa nang sin ka. Ari thung dugum, lia mu ka cha mut, azik manyin mi gong, li e sugong sa ketap mugun da, mimong migit sugong kala, aket sa thala mugun ni, ari thung aring kat gum, pakutu azik aring, doctor sa lin du nang sin ka. Ulum du, doctor along kainan, ari, along sa cervical cancer sa along, amo bu along sa dok anot pong len hlok, kainan inga chalong doctor na sung namjang, adior adior namling song. Go, chodo kambu namling song be kala, ari jong sa aring pong agiap do la tambu jang gogo ba sim phochiu. Ajang sa aring pong pi pong ka la doctor leng la ajang sa, shilin ji go aring pong bulat na lat bu song la. Ari shu tun tun dok na mat bangun nam pu yong chup kam dim chut ka sulum mana. Ori re kuyu tim bu song na ong song ka guide makhat nang ma. Machari kali. Are sa failure re gore kaido timbu chong do cham si. Amu bu so gong. Amu bu na den bin makhat, ana manom na den bin makhat. Uyu ti lo nong sho, thamu ngun lo nong sho. Ne tidi ngun la di sho. Bam tiol bam lo nong sho. Anda kadok samazu re solo mat na re. Pregnant no mungun shet sa ten ka re shum bu mat ga chen. Ure re kuyu li nong ka open re discuss ma mat bu ma. Tu na la maten, anda ong chong college khe sho, boyfriend ngun sho, inga tabak ko ngun sho. Shu ko chena hui re nong na dokan ka man par tha bam. Abortion sa man bo ulin bu ma. Ure pregnancy sa test ra mat khat ma huyu. Dokan ka do par na ma ha cho, ubi na nong na re, dokan ka nong na huyu ul na tha cho man. Sa tha tha ga chet man ure re, setet tha ga chet. Ani shu mat na test re sere mat na tha ga chet ure re mayen. Ure sa complication kala kuyu se ti iu mu chong na mak bam. Chikup bu chong adolescence age ma. Ke man. Anta sorong lakti sa dip ka go tham den mat na ni ba. Rong migit sa ti iu kup chong kata kup magun asar um la kusum yen nan bu song ka go ure den bi sho. Abortion sa den ka re. Man re kuyu STNM ka. Freely lo. Freely. Tar ure sa den. Kom mazok ure sa den ka. Tara ong chong na lat na kuyum re den khat ka chima. Kasa re bam tiol ni, kasa mazu nyet ngun non, go inga ari magat ma, along go ari sa ten ka go ting song ka ri ri min go chodok bam ma. Kasa liang yuk manyin ne go inga ari gek makhat ma li gong re kuyu. Test chong shu shu test mat ka chima. Ultrasound mat shu. Anu blood sa test chong mat tho bane. Ari man na nong o, manong no o. Ure decide mat ka chima. Ubi na man na non chet go gong re man re free kuyu na hospital lam do bi ha chu. Tara ure han mu do go tha bo go tha ba inga chong re ure kup thor ka do ngan chet mugun ba liang ka la ngan. Liang ka la ngan chu. Liang ka ngan, tube ka ngan chu, ovary ka ngan chu. Ure jang ka man ari tha gong na nong ka. Sik chima ure re. Sik ma gong na ure malak malak la marhap gong na vi non bu non ke. Anda ni amu re jimen adok la cham la nong shu. Alo mana lang doctor na sung nam jang kainun bam tiol alo mana zuk long nong tuchut, manong ba yang na sakching mathak bu go tuchut lang sin ka long, alang muro sa sakching go sum na muzu na shu don ala tiol thup don nong. Sin azang aring alang akiol po akiol bong alang kayu gap suri ti yu musu gong ka dangun long nong shu. Kai nupi ari pong nyam ni mamat mi gong ri along ari kadu kai nu tadu do thong kadu yuk zuk la nong tadu thong kadu aring ari pong marang ari nun tugum re jimen adok pong la but dung nong kuchu ti ka. Ngun chit ma. Ure kup thor ka mo plus shu. Tube ka mo plus shu. Gotha gotha pa tube ta block ngun nan chit ma. Tube block ngun ma gong tugum ka bri mat shu lang. Ene bri mat nun. Sum na akup mang ul shi ko. Kasala akup nyet ge nyim ga chima. Hudosa akup nyi kasala nyim ga chima. Ore tachot kare inga mangun chima huyu sa. Infertility chun sa kuyu banchen. Lei, lei, lei. Agik la ngun maka agik do manyin chima utha bare. Ona man bare mon tha shit. Abortion sa tun kare. Ong chong huido huido re mama o pancha aku ka malien a decision. Kuyum doctor, kuyu nyian pa shu. 24 hours kuyu ore hospital kuyu, are facility re bi bambo. Abortion sa mon re. Lat na dun khat ka chimo. Uk si sare manyin bo ma. Gom bo ma la. Tuchut nang sin ka, yu kure zukan ba uk lot sala anong le, tuchut do manyin de. Um la anong tungsang pong na liu no. Ano ong chong na, ore chodok bambo ong chala lat na lin khat chima go are jang bir bar ka OPD ka um la ka doctor ka go tham are dun makhat ma lin. O hui do dun khat ka chim. Dun khat ka chim, lin khat ka chim. Privacy bo o lin. Ari lin makhat ma go hui do ubi ding ding lang ka la la non chim ali ka. Dun makhat ando utha bare inga na tabak ka thamu ngun non chim. Ngun non chim. Una man bo la lat na lin do ka chim go um na sa dun kare go sa sa complain go dun makhat. Uri re hui sa patient sa re uri re rights ma. Privacy, patient's rights. Ko pokudo azik aringo, kainin tadun sakching namjong semsa, mimong bik kayang ne achok bik ka fli makhat kurung la, ulum mana kainin amji song kayang ne doctor song ka kaisa, aring pang flu kachi, ari pokudo azik un, kasa sakching ka ponam bu yong ne khuam bu aring pong jang yo, ngen ju bu song nun la ari sa, phanto liu khut gachu yong ne, phanto liu do gachu mugun sen la, yum kori koinin yong ne ideas pong re, ku thu shong pokudo akho nyi along go. Along doctor sa, along ari kaisa namling song sa, amu song sa, agik alas aring matlung nong ba. Doctor ari la lishu moro song no, te inga kat nahan ngunon ona lo dola, site na mon tiam zu, site na chit na ngan, site na nam kukyo kuti tugum da la zuk shu yong la ta akap la don shu. Arere sakching nam jang lo do la tugum la kushuma tambang mat ngun mukhat ni la inga la bam mukhat ni. Arere shuto nam ngan pa mat ba ngun ampu, Doctor sa? Ore sa reason ke bu ni. Abo sala reason huncha. Amo sala reason huncha. Ore re nyet la abo mu nyet la sa check up mat na. Tu liang re complication yam. Tu na rap mon tha ka che ko. Tu na operation mat ka che ko. Ore re decision mat ka che ma. Tara long inga do mangan ma bane ra che khelat ka che hospital. Lat ka chu ka la. Tara tingsong ka inga do muzuk. Lakti inga mungun sa ore ta ring do malin. Long ka mara chong na inga do muzuk. Inga ka zuk shin. Anta kuyu ta khar makhat pa la long kom manyin ma. La are school ka klong makhat ma. Ulum lin bo ma. Kat ka takap. Ko inga ka takap, kat ka takap ma. Anun along lalo doctor song sa lo pi uri tu kama. Inga kat ka takap ma la agiak che that bu la chupu kyong abo mon kam thana kam tugum song te ta. Mukun along na muzuk magan ma do liam de. Magat ma do liam bu go le. Inga ka takap pa to. Kai rong song lo lom do li long la ta go la bun ma long. Ari thio ba, ari zang thio ba, kidik ma sem dok sim ma kuyu ta. Song ka mana chong abo mu chore shu ma che ga bri mang sara long, kuyu inga re ka takap ka zuk shin. Ubi na agyap magat inga, kuyu kharcha la makhat pa, school klong makhat ulum ni. Inga re kuyu ra lum lin che ma. Namsim nyu sa. Namsim nyu sa nani che, namsim nyu sa inga dep ka do khel no pos. Lem ga che, lem ga che ma, tim ga che ma. Tio zong ko shio. Uri, tio zong ko shio ide. Go hudo sa ton ka la kam nyen thom bin ga che ma. Rit no zom shit. Peer group, emotional, sensitive bonding, sibling bonding. Anda along ting song sa abo mu cha shu ma chen. Aliu, kuju. Kuju. A me ore chane khel. Tam chiu. No, toys pa no aliu sare kuju dep ka. Namsim nyu. Namsim nyu sa akap mil dai nai. Sathala ma. Sathala. Tado, tado, anta tukum ka inga ure dore ti na amu abo sa dep ka. Chen kyop shima. Aliu zang la lik bin shima abo mo. Kuju liang mat na zang do la lik bin shima huyum. Phok kudo azik aring go ari kaina nyen zu bu song nan gudo sim la sarong aring alkat ye namjang doctor sa shelom go. Thung du namsim nyu sa kup re namsim nyu kup dip du den ti ka chem yong lina. Ari phok kudo khong sa aring kat go to pa. Li shu di along mro ka di achok kat lom kat muliang ka nong na zu mu khat. Ozang tu go mo go. Ali kat tham chung kat sa mat lu ri kayu namsim nyu zang tu duk du mu udu lap shima. Anta di nu shu. Phok kudo azik aring surong sa tupi ari ka kayu nyen zu bu song nun la ari mat na ko nong gong ari phan to chi yung sa aring kat gada sem na la sak ching na ari lin ko chiu. Li amu kat sa me che kayu nun agik ala tikup kat sa me te li ka le agik na li na amak song tit ka mot ori chia ko ma nun tho shong phok kudo gong sim du ni ko la. Ti yumu kat liang ka along inga agik ne lok la cervical cancer ne lok de jimen shu suri jong sa adok pong mulak kui liang ka bet khut pu adok suri. Ore re ore to ma delivery sa complication to li shu. Ona mat ba li are li sa amu chong re. Muzu nyet ngun sa re ku yure ore li pang ma. Lavo sam khyo se nang han do hu yure. Registration mat se chatan ne shu go le registration mat gare uyu nong ne jung thuk ka dun ma. Kasa sa tabok ka inga nyi ma. Kasa sa tun ka TT injection bun ga chima. Kasa sa tun ka calcium, kasa sa tun ka iron. Bu sa man la. Go sibi delivery mat ka non ga chiko. Ure kusum guide mat ga chima. Anta inga mu ure re nong na center ka registration mat chima. Ubi nu ubi sa sister chong, ASHA chong nu um la hudo sa test chong um la shu shu mat ga chiko. Satha satha doctor chum ga chiko, satha ultrasound mat ga chiko. Shu test report thi bu, thik bu na doctor liang satha la chum ga chiko. Ari mugun pagi along ingang chingi non palang gure mazu nyet ngun non ma along lavo ka jok ka cheng sar go sa hospital non ga chima ure re mugun. Delivery la li ka machet mugun mo delivery li ka mugun delivery re hospital ka do khe ka chima. Kuyu mara chong ure lam kuyu ya da han mura kat mura ka li ka do gik thongo. Are ta tugum sama along li ka do gik khache ubi sister la ni, ubi ASHA la ni. Kuyu re myonon bu mam li abo chong are myonon choki pyamit ka akup re plonon inga sa tyol mandun. Tyol ma plon che ko tha. Tyol plon se nang han la vi pura nong sho. Uri ka tan ta amu chang ne. Amak che ke amak sa. Arum ne ke bu ngun chi ma uri ran ta amak. Amu mak me li gong li uri re. Li kyo ma gin. Kyo ma gin sa dak ma. Inga ma amu ma nyin cho. Uri re ching ga chi ma. Abu ne re ayu la thup non chi pa. Ayu ke bu thup chi ma. Ayu jethi mai li sai li um na thup non chi ma. Inga uri ne re amu re hudu sa re kata kup kat ngun chi ma. Uri inga sa re amu re kata kup kat dum, kata kup kat dum. Sitet du uyu kom gi chon amu par gurung la, amu re gek tu ba amu re amu dum. Amu ure lencho zang kumdung na la bu. Tu na la, tu na la ma kun. Ari pa bu du kaisa mimong sugong ka go kata mugun sa sebi do la ngo gurung la amu ka cha gen. Uplong kalong kasa li amu na akup gek dit melin abu kasa somgo kata mugun sa. Amu ure plong ka gunun de shishu yuk pong wat kat kasa li amu satan kare gunun de muet ne liu nun de azom atien nun liu nun shu sere jong ka gunun len tom wat kat. Kasa kayu kapting musong re alam shilin je ka mulu thom liang tinggi zang kata mugun sa de ure sugong ka, bun bu sugong ka de, ure mura ka de, shu sere zang sa chako nyi ra ko, usa yum ko, yum tong pong yong ne, ko ino yo shong pak ko do, ako nyiam, an ka ino doctor sa selam na ko ino yo nan bu, thio nan bu aring kam shu sere zang sa ako kat ngun ko je, ka ino ya re, tejat utha ba linam zang kai liang ka pa uri phan to pong la menyin sa liang ka la matam sen la alo ba ta ka ino ikjala setet liang sa, setet liang kyung sa mura song nying ma, li ka ngun non cho. Arire pokudo mat munong, arire kainun api doctor no sung nam sang liang kyung ka along asa nying ma. Ala ak amu kat na amji nget leng sa, ksa sa khok re guna thup ga cheyong li nan zang. Ari pokudo azak aring. Khok thup se sa liang ka la khyo khot khyo khot ga che kainun nong ga che khyo khot ga che ma. Huyu li ka blat mubun. Bula blat mubun ni. Arire kainun yum gat bu aring ponggum gun gan bu rin de nyu song dun. Tu seri nun adon ma tam bu akup ajon sa adon ma gan bu song nun. Ari aring pong pok tu ku gat bu yum gat bu liang kyung ka nyim bu amu bu song nun la ku gat bu nyi tadu sa nyom tadu sa te kup akup ajon song sa ten ka mut te gun len gong chim nyi mut azuk nyi gong akup la arim dong non chiu. Akup arim nyi gong li ore jachong amu song da. Pakutu azuk aring doctor sa linzuk nang sin ka an along kaisa amu song sa adok na liu na. Ara amu song nun akubok mungun ling sari azom athin pong ka sedit nyam nyi mat kat bu. Azom athin da li sa azom do best ma. Li sa azom do. Kado na zuk zom bu re. Sitet do kom ke pu thap na uyu liang ka hotel ka nong na zo. Mang na liang ka party nong na fruits pan na tha ngore olom malin. Li do shing ka shu men bam pa, li ka shu men bam, kado na zuk tham bu zom set ure do ma. Protein. Alo are go detail ka go malin, detail ka go tet do li shu liang ka zom set mama. Tabok ka inga ngun, mazu nyet ngun ma gong uyu arok song ma thong, cigarette thong ma chuk. Kado kado nong na man par na shu la ma than. Especially the first 3 months, man asar shu la ma than, utha ba inga sare kidney, brain, heart, uri cho um na chikup chikup formation stage mo. Utha ba strong medicine ure ma than, utet ma li sa mu zong na sitet zom khut. Ke bu la zom ma gat pa sitet zom khut uri ra. To ka la zom gat bu ma sa nyem ka la. Nap mun la. Along ta muduk puduk mon kado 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 do li kado zuk na zom sin ma. Shu ni li ka. Shu ple pa sing ka. Uri do zo ko nong la ka organic do ngun non chu. Anta usa plong ko uyu dispensary lom iron calcium. Pakutu azuk aring ponggo tiat min chi mala sa aring alom kaisa li amu song sa ten ka. Kayu namling song sa ten ka go. Along doctor sa lin ko nang sin ka. Kayu nu de azom atin li sugong ka sa do ni mi gong do zom ka siu suri zong do kayu nun men ngan udo zo nun la kaisa lat bu akup azom song akup lim sese la ari mana ge ko chi yong li siu. An doctor sa ding tam dun sapi lip lip ka go. Alo ba sa akup amu song no agiap sun lo sak ching bari chading ka normal delivery len sidet na re cesarean sa cesarean chin na do chi yong sa ding ma chu. Ari re hui na arom na ma tampu yong na hui na siu sak ching na ma tampu doctor sak ching nang sin kam. Fashion. Cesarean fashion. Fashion ngun. Gore olom do lin. Iji fashion ngun do. Li am ting song sa li amu chong re kiduk ma ma chen. Time do ma nyin ma lin chi ma go malak la non chi malak ka gek bo ha, malak ka dut bo ha, ba no la shortcut, um la shortcut do. Dok re asa masan mis. Pura uri la wo ku kyot do hu yu rong shimo rong hospital nong test song la um la mat. Anong sarong nong no hospital ka admit ngun ling se to local jang no hu yu ra satha place in. Kasa sa inga re satha ngun chin. Rong shet lin bora tu la ming. Go re duty la mat ka che. Kasa sa re li abo re chul la non ka che ma. Hu re chutti ka la lat ba mi bo. Ple bo ha oi. Tabak no do ple bo ha mai ban. Ku yu re ulom do li bang ma li amu chong num na. Ya rum no uyu sa muzu zuk ba li amu chong sa. Muzu zuk ba re. Inga shibi na zuk shet, inga shibi na plum shet e bo tho nying ma. Tara along sa re uri zang ma nyin. Uri zang, uri zang along tun chi ngun non. Operation mat ka che sa tun chi nyi gong ta mat chuk pa uri ka ku yu la shu la lin chet ma nyin uri ka. Ku yu no ra utha par uri ta ari re inga ka sa ru ngun che ma. Ado sa la, ekdam kiduk thup che ma. Amak sa ra arum ke bu chi ngun ma, na ma operation ma, pa na. Tara ting song sa mu chang ra uri zang ma nyin. Hu yu re normal le ma mat. Namit du azuk thamdun go, doctor na surong ren, renyu song sa ten kala, ten chi ne koi li amu song ne shishu aring pong zugat bo, yogen kai ne shishu zugat bo, azom aten amu song ketap mungun sa li abu song plong kla sri zang sa, gen nyam pu plong ka agyap du, saktop chi mela sa go, koi ne khong sa aring pong, doctor sa, kemdun non koi ne thiu tu puni, en pi ari sit lung no along, along lat dit bu akep azon song sa ten ka, along doctor ketap mugun sa, doctor kayu sa, saktop sa aram kat kayu sa namling song sa ten ka. En lat bu inga adior akep azon song lim doctor sa lom siu sri zong sa, sutlon pong chin lop sa liu ka kam nong boyong go. Amin sa ong chong ka te yu, te di ong chong ka go atet tu li. Ku yu re, rong migit li ma ling sa re, chi arok thong bo ma lin bo ma. Asar migit chong na re. Kumdung na. Ana ore aring thong la pa. Thong mo ku yu re. Chi arok na liang na plum do ma khat ba mi ku yu re. Anta ore chong sa ten ka re go tet do li shu. Ku yu re, ku yu re. Mara ma. Mara sa ra ayong ni, mara sa ke ni, athong ni. Along abi ado sa abi ki nyiat bo abi beer bottle ka thu kong na ho ra nok tel sima. Ho ayong na chum ching sima go ari thong ma chuk ma. Ake na nok tel shu. Athong na nok tel shu. Ku yu ari beer bottle ayong ma nyin bu, ake athong ma nyin bu chona ra ku yu ra pham ma chuk. Uri o message ko sa sa ra. Pakudo azuk sutlun go kayu amu song sa nit, amu song sa kiduk ketap mugun sa, mimong sa ten kala, doctor song lo tadu sa, yuk pong lo, lo mi uri ka tu yuk zuk bu song no, ko khu chu siu siri jong sa, atien pong siu siri jong sa, aring pong dep ka, munkong pong ka, atien ari pong, singan bu aring pong, kayu bi ka phutu bu ni, thung du kayu sa, lat bu ing yu song non la, tadu sa mut, ketap mugun sa mut, uri na siu phantu ni yung ni. Mut, odo sa mut, arim kat ni migong, mimong kat zu shu, mimong kat zu migong re, sing kat zu shu yong din re, kayu nun ko thu bu aring pong gum. Un lat bu adior ing yu song rim, tadu sa mut, ketap mugun sa, chi arok plong la kam nyam ni mat gat bu. Sri nun kayu sa mut rim, setha la tarut sa chio ka lung mukhion bu aring pong, plong ka tun top nun uri sa lo mi ri liot gat mo yong sa sut nyam phokudo azok sakching un go, doctor rim alo mana thupi ari ka tadu sa amo bu tu chut tim piang ban alo mana ka yubi ka thamdun flu ban bu ka semding nong lom tokchi posiu un chun kala kayu sa, doctor zong du ing yu song la agyap mu du plu rong gat un muro bik kala eme la sa ong ni me la sa muro song adior po song ngun ban migit mimong sa ten ka nan fri lung alo mana, yok zugat mo yong li ne lun sut sa dip thupi ari go abi du thoshu tokchi mo.